rajâ ghânjhârânna. Mangkana mon abinè jhâ' nyarè parabân malolo, sè randhâ polè. Ibâdâna rajâ'ân, non. Orèng mon abinè rèng parabân ghânjhârânna 70, mon abinè rèng randhâ napa polè andi' na'-kana' yatim tello'an. Anèka 7000 ghânjhârânna. Rajâ ghânjhârânna, sambi promosi ghulâ, non. Nèser, mah. Hadirin wal hadirat sekalian, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, rahimakumullah. Sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Masyarakat sadhâjâna penyumbang, baik yang langsung maupun tidak langsung, secara lokal atau interlokal, secara berjamaah maupun perorangan, baik yang sumbangan kepada bulan Muharram, peringatan bulan Muharram, atau santunan anak yatim, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maupun yang nyumbang pribadi kepada mercon-mercon dan sepeda ontel atau apa, dârâ-dârâ, untuk merayakan hari besar Islam, mudah-mudahan sama-sama diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan tahun yang akan datang diberikan tambah meriah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita sekalian mudah-mudahan diberikan panjang umur, sehat walafiat, bhâkal moghâ-moghâ kacapo' dâpa' dâ' ka taon bulân Sora sè bhâkal dâteng. Amin. Allahumma. Pertama, amojhi bân asokkor ka Allah, karena hanya ridhonya kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong neng ka'dinto, kompak mengadakan peringatan-peringatan ka'dinto, termasuk peringatan sè ta' bisa èkaloppaè kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto memperingati 17 Agustus, hari kemerdekaan kita. Karena mon ta' merdeka, non, ta' bisa ngabâdâ'aghi Muharraman, posang, non. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai detik hari ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kenyamanan bân jhughânan kesejahteraan, baik secara pribadi Islam maupun umum, èngghi ka'dinto rakyat Indonesia seluruhnya sejahtera. Maka bersyukur kepada Allah. Al-Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, sokkor nèka bâdâ tello'. Yang pertama, as-syukru bil lisan, asokkor ngangghuy lèsan. Alhamdulillah. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bârâs salamet, sehat walafiat, Indonesia merdeka, dan Islam pun jaya, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bersyukur kepada Allah bil lisan. Yang nomor dua, as-syukru bil jasad. Dhâbuna ulama ahli nahwu adhâbu, "As-syukru bil jawarih." Asokkor ngangghuy anggota bhâdhân. Bagaimana caranya, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè? Dengan beramal saleh, dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan beramal jariyah. Maka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto asokkor, rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, dengan ruku' dan sujud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bil jawarih, ghulina tanang sè ajujuwaghi obâng ka na'-kana' yatim. Ghulina tanang ka'dinto sè ngosap dâina na'-kana' yatim. Bân ghulina bibir sè adu'aaghi nyerrop sèrana na'-kana' yatim. Ini akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kelak nanti orèng-orèng sè aberri' amal ka'dinto dâ' ka na'-kana' yatim akan bersama dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, senneng dâ' ka orèng sè ngaromat na'-kana' yatim. Ghustè Rasulullah senneng dâ' ka orèng sè ngaromat na'-kana' yatim. Kita orang-orang Islam harus sama-sama senang untuk ngaromat na'-kana' yatim. Yatim kasih 100.000, ibunya kasih 1 juta. Itu hebat. Jadi tanggung jawabnya normal. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Jhâ' yatim malolo sè èbhânto, mon yatim malolo sè èbhânto palèng pon pèra' èkabelli kalambhi, kan, kan? Èkabelli buku. Tapè mon tanggung jawab ka ibu'na na' yatim, lanjut. Lanjut bisa masakola, bisa mangaji, mamondhuk ana'na, bahkan para rabu sè bhâdhân patè ngokos soblhughânna kan. Aghâjâ', non. Kèng ta' co-ngoco. Ompama bâdâ sè ngalanjuttaghi, rajâ ghânjhârânna. Mangkana mon abinè jhâ' nyarè parabân malolo, sè randhâ polè. Ibâdâna rajâ'ân, non. Orèng mon abinè rèng parabân ghânjhârânna 70, mon abinè rèng randhâ napa polè andi' na'-kana' yatim tello'an. Anèka 7000 ghânjhârânna. Rajâ ghânjhârânna, sambi promosi ghulâ, non. Nèser, masa adâ' sè tanggung jawab na'-kana' nè. Orèng lakè' nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, ètuntut bân Allah untuk tanggung jawab. Bukan hanya menjawab, tanggung jawab. Kalau perempuan dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk setia. Ta' ètuntut tanggung jawab. Mangkana mon bâdâ rèng randhâ nèser, mon ta' alako, ta' usaha, sapa sè alakowaghina? Kan harus rèng lakè' sè alakowaghi. Maka bantu. Mon empèyan terro mandiyâ neng bulân Sora, bulân Muharram ka'ènto, tambâi rajina. Nah, empèyan aghellâ', empèyan aghellâ' kaulâ ta' onèng pon jhâ' empèyan tako'. Orèng mon terro mandiyâ, rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, duwâna jhâ' pak-carpak ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn nèka bânnya' rèng carpak. Kèyaè, habib, bhindhârâ, ustad, carpak. Ma' mandiyâ duwâna. Aduwâ ka Allah. "Allahummarzuqna ziyarah min kulli sanah." Sè anu, sè èangka' tanangnga nèka duwâ'ân. Tanang duwâ' nèka èangka'. Ghârighi' 10 èangka'. Carpak can kaulâ. "Allahummarzuqna ziyarah min kulli sanah." Tanangnga èangka' duwâ'ân, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Padahal binèna neng sèttong. Mastèna mon aduwâ dâ' iyâ, bro. "Allahummarzuqna ziyarah min kulli sanah." Tanangnga sèttong, rè. Karna binèna sèttong, buru malaèkat nyatet. Orèng carpak ta' ècatet, yâ. Duwâ', binèna kodhu duwâ', tanang duwâ', binè duwâ', jujur, catet bi' malaèkat. Mon binèna tello', angka' bi' sokona, yâ. Otang molaè rajâ. Arapa aduwâ ma' bi' sokon kana' èkowa? Bâ iyâ binèna tello' ro èkowa. Malaèkat ngèndhing, "Arapa rè èkowa?" "Oh, tello'an, yâ ta' apa-apa jâ' la èkowa. Kèng awas bâ'na mon nambâ polè èkowa." Marè sanèka aduwâ polè, èangka' kabbhi sokon bapa' non. Èlang pon ka Malaysia. Dâmma, wah, èserbu bi' orèng otangnga sajâ. Bukan angkat tangan, tapi angkat kaki dari desa, nah. Bi' sè towa èojâ, bi' sè ngodâ èojâ, otang ngrembet. Ebbang, Bank Mekar. La binè malolo jâ ta' pèstèna. Orèng binè nèka parlo orèng lakè' tanggung jawab. Sobung non orèng sè jujur, sè tanggung jawab nèka, sèttong pèra' sadhunnya nèka, Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laènna Ghustè Kanjeng Nabi, ta' bisa, ten. Tapè kaulâ bi' sampèyan nèro'na sèra mon ta' nèro Kanjeng Nabi? Mon neng-enneng uswatun hasanah Kanjeng Nabi. Tapè sampèyan mon bâdâ hasanah lèbât randhâ ta' èpènta, èghudhâ malolo. Ta' uswatun hasanah, us malolo jâ nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Jujur kepada diri kita sendiri, jujur kepada Allah, jujur dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kèng kaulâ ta' mala'ana ka sampèyan, ghun madâpa'. Kaulâ yakin ta' kèra ngonjhâng polè sampèyan, ten. Karna sampèyan tako' ka binèna, la jhâ' ngonjhâng Habib Rojo, apa kèya? Ta' mon èonjhâng polè kaulâ bi' sampèyan, berarti sampèyan bângal. Bângal. Bolla dhi' arowa pidato rowa, hukum rowa. Ta' apa-apa berarti onjhâng polè. Berarti sampèyan mennang mon èonjhâng polè kaulâ. Mon kaulâ ta' èonjhâng polè ka kajâ, berarti sampèyan tako' ka binèna. Kaulâ nyongngo'a kaulâ, bulân dâteng rèya. Kèra-kèra bâdâ onjhângan polè apa enjâ', yâ? Yu, saporana, ghi. Ghâmpang, tennang, yu. Marè nèka lakè'an èberri'aghi, yâ, yu. Sementara sampèyan pon neng-enneng. Sampèyan pokok mon bâdâ Habib adhâbu, mon bhendher, sami'na wa atha'na. Iyâ. Pèrengngaghi, taat. Iyâ. Ulama, kèyaè apidato, Pak Tèngghi apidato, Pak Camat apidato, Bupati apidato, sampè' presiden apidato sakalipun. Anèka mon bhendher, sami'na wa atha'na. Nèka bân Allah èberri'in bâdâ Qur'an, Pak. Dengerin dan taat, ikutin. Mon ta' bhendher, sèra'a bhâi mon sè apidato, bi' Allah èberri' kennengngan laèn, sami'na wa asaina, èdingngaghi, jhâ' toro', jhâ', iyâ. Kèra-kèra rèya, bânnya' sè noro' apa enjâ' ka dhâbuna Habib rè, bapa'-bapa' rè? Ta' noro'. Dhi' sala ka Pangèran, ta' dhi' sala ka engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, mon bâdâ parènta-parènta sè ta' cocok bân aghâma, cokop sami'na wa asaina. Engko' tao ngèdingngaghi, tapè engko' ta' bisa noro', yâ. Sakènto, he? Berrâ' ghâllu, yâ, engko'. Berrâ' ghâllu. Mangkana mon terro saktèya, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, panjhennengngan sami'na wa atha'na ka kaulâ. Mon sampèyan tako', sami'na wa asaina. Jhâ' terrossaghi, jhâ'. Karna para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, orèng mon arajhi duwâ' nèka langsung saktè, non. Saktè ongghuwân, ka. Kaulâ bârâmpa kalè pèrèng, non, ngalto', non. Padahal kaulâ neng-enneng. Neng-enneng kaulâ sandhiyâ, non. Padahal kaulâ ta' dâ' mampir awirid, "Astagfirullah, astagfirullah." Tor, talam, tor, tor. Ma' ngabâng, oh, ternyata tang amalan la ètarèma bân Allah. Talam ngabbher, parot ngabbher, oh, ètarèma bân Allah. Jhâ' tadâ' sapa rèya, rè, wah. Bisa bher-ngabbher dâ' iyâ. Saktè, non, saktè. La, sami'na wa asaina, bâdâ. Jhâ' sampè' sami'na wa atha'na ka kaulâ, mon ta' ngabbher kèya, mon ta' parcajâ sampèyan terro saktèya, coba lagghuna. Kaulâ ngèdingngaghi kaulâ. Sara, non. Èngghi pon lambâ' bâdâ Pa' Sakèra. Mangkèn Pa' Sakèra pon matè, karè Bu' Sakèra, non. Oh, bu. Ngatètèt marè. Tapè mon rèng gendhing, rèng nongghânnè, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, sara, non, ngacèpèk malolo, kanja sobung sè ngacèpèk, non, palèng ngalopok. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. È bulân Muharram nèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala acipta'aghi langngè' bân bhumè èlengkapè kalabân 12 bulân. "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah," yang telah dicatat, ditulis oleh Allah, èsabâ' nèng dâlem Al-Qur'anul Karim. Allah Ta'ala acipta'aghi langngè' bân bhumè alam dhunnya èpaghânna' kalabân 12 bulân. "Minha arba'atun hurum," ada empat bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada empat bulan sè èkaandi' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah bulan Muharram. Dhâ'èpon nèng tafsir Sawi, terrangaghi tafsir Ar-Razi, tafsir Jalalain, bulan Muharram. Cuman para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, bânnya' sè ta' apal mon bulân anu nèka. Bulân Muharram, Safar, non, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, nèka bânnya' sè kaloppaè, sè apal anu, Agustus nèka, napa? Januari, Februari nèka sè apal bânnya'. Madhurâ ta' andi' panangghâlân, non. Ta' andi' panangghâlân. Tapè apalan andi' Madhurâ, mbiyan. Sora, Safar, Molod, Rasol, Jawal, Dilahir, Rejjeb, Rebbâ, Pasa, Sabâl, takèpè'. Aduh, Dzulqa'dah, èkoya'in takèpè'. Dhâddhi, coba pon tanya'aghi ka binè'an, pon. Ta' kèra tao ka Dzulqa'dah. Apa Dzulqa'dah? Ta' onèng, ya. Tapè mon takèpè'. Apa polè pa'-bapa'? Takèpè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mapan bulân Muharram nèka banyak kejadian-kejadian yang sangat luar biasa, non. Para nabi, para rasul èuji bân Allah Subhanahu wa Ta'ala tangghâl 10 lulus, non. Lulus. Nabi Allah Ayyub alaihissalatu wassalam kakan ola' lobâr dâ' sakalèna. Rajina Nabi Ayyub nèka 99, non. Puh, bânnya', non. Mon kaulâ kan ghun pèra' nèng duwâ'ân. Dhâddhi, mon duwâ'ân kènè'. Kèng sè sara nèka, sè andi' binè sèttong rèya. Adhu, kèng kalèr sè ta' andi' binè. Kalèr, kalèr mon ta' andi' binè, kalèr. Mon sè andi' binè sèttong, palang. Andi' binè duwâ', adhu, kalèr bi' palang. Mon ta' parcajâ, terrossaghi. Sarana. Mon orèng nèka pakè'na pon alèmma kètab dâ' remma, pakè'na pon kalowar dâri pondhuk, santrèna kèyaè, santrèna Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki sakalèpon. Tapè para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, mon ta' andi' binè, ka'rowa mon orèng saorang napa, sadah, toronna Rasul, karo bânnè Habib bânnè. Pakè'na pon alèmma dâ' remma, ta' bisa koca' Habib. Pakè'na pottra-pottrana kèyaè, sapa la kèyaè rajâ, pon, kalowaran dâri Mekkah, dâri Mesir, dâri Hadramaut, ta' andi' binè, karo bânnè kèyaè, karo. Alèm pon andi' pondhuk, bânnè kèyaè. Ta' bisa koca' kèyaè, karo ennon, ghi. Pakè'na sampè' seppo. Mancet, ennon. Andi' binè, lora, bhindhârâ, Gus, dâ' iyâ, Ka'. Andi' binè sèttong. Buru mon andi' binè duwâ', buru nyamaè kèyaè. Ghulâ, Kèyaè Nur Wahid pon kalanjur ngoca' Kè Nur Wahid, ka Kè Nuruddin ngoca' Kè Nuruddin, ngoca' kèyaè songghun karo bânnè kèyaè, non ro pèra. Kè Musaddad yâ, non bindhârâ rèya. Bâkal la dhâddhi Imamuddin. Non bindhârâ. Sè sèttong. Mon pon andi' binè duwâ', buru kèyaè. Mon andi' binè tello', sè. Sè kerrè. Tingkatan dhiyâ bâcaan binè, no. Bâh, orèng odi' nèka dârâjhât nèka bâcaan rajin, no. Orèng mon lopot abinè, no, bâh, nèka ta' arghâi orèng, no. Ongghuwân mangkana kodhu pateppa' rajin nèka, no. Orèng sè qanitin, hafidin. Kan nèka, no? Nèka hafidatun, qanitatun. Hafidatun, qanitatun, hafidatun. Nah, nèka orèng sè takwa dâ' ka Allah, orèng sè ta' kalowar tanpa ijin dâri lil ghaibi bima hafidallah. Orèng sè ta' kalowar dâri compo'na tanpa ijin dâri sè lakè'. Nyarè orèng sè soleha, malarat. Mangkana Ken Arok karowa dhâddhi rajâ karna bâdâ buku yang menceritakan kitab Sutasoma karowa, ngghi, menerangkan sapa sè abinè Ken Dedes dhâddhi rajâ, saghâjâ. Dhâddhi ghâghâ, dhâddhi orèng hebat. Akhèrra Tunggul Amettung, ngghi. Anèka dhâddhi orèng hebat, nono. Ghântè Ken Arok, patè'è Tunggul Amettung. Ken Arok patè'è, yâ. Dhâddhi terros sampè' Ken Umang, sampè' dâ' bâbâ. Karna sè abinè dhâddhi rajâ kabbhi, no. Dhâddhi sampèyan mon terro dhâddhi rato, dhâddhi rajâ, ngghi, neng è dhisa neng kala' sè dhâ-randhâ, Ken Dedes rowa. Ken Dedes, tuh. Lakèna la matè, ngoca' dâremma. Tapè para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sebagai makhluk Allah, sebagai umat Rasulullah, nètè neng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopajâ barokah, kan begitu, non? Omor nèka neng sakejjhâ', non. Sakejjhâ' omor nèka, padâ ommatta Kanjeng Nabi nèka sè omor 300 sobung, non. Ongghi mon ommatta Nabi Musa, bâdâ orèng binè', non, nangès, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Rèng-terrèngan nangès, non. Èntarè bi' Nabi Musa, "Bu, bâ'na ma' nangès, Bu? Arapa bâ'na?" "Kaulâ kasèdhâ'ân pottra, yâ." Pottrana sèdhâ. Ketika para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi ètanya'aghi, "È dimma pottrana bâ'na, Bu, sè matè?" Ka'dinto. "Omor bârâmpa rèya, Bu?" "Omor 300 taon." Dhâddhi ommatta Nabi Musa omor 300 taon nèka ghi' sèmplang, non. Omor 300 taon, dhâddhi bânnya' sè 800 omorra, 900 omor rèng lambâ', rèng kona nè. Omor 300 taon, sèdhâ ètangèsè, anapa ghi' èsosoè? Mon orèng bina'yu, omor 70 nyoso. Adhu, andi' pèyo' la nyoso. Ella jhâ' segghut nyoso, yo. Billahi karo-karowa. Nanu, non, napa mengandung ekstrim. Penyakit, virus, non, virus. Cakal bokal, ya. Mon ta' locot, gigit. Sè ngol-ngol ta' serra', bro, bânnya' ghâllu nyoso. Abit ghâllu, andi' kopoy akelpet bhâi. Arapa bân maghi nyoso? La 70 taon, Bib. Oh, ommatta Nabi Musa pon 300 ghi' nyoso, kowa. Kaulâ 70 taon. Bâ iyâ bâ'na kan la emba. Mon ommatta Nabi Musa 300 taon ghi' kana' èsèmplang. Adhu, arèya pangala' sunnatta ommatta Nabi Musa, rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka, non, sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, odi' sè sakejjhâ' nèka, mandhâr moghâ ollè syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èssè'è kalabân parjuwangan bân ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parjuwangan bân ibadah. Tèroè ulama salafus saleh, orèng-orèng lambâ' para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Kaulâ bisa toju' nga' nèka, karna nèroè, kèra non, ta' andi' èlmo dhibi', èlmona ulama, èlmona ghuru, ollè ngajhi. Èlmona ulama. Jhâ' akoè èlmona dhibi', onèng napa bâ'-abâ'ân nèka? Ta' onèng napa. Èlmona ulama, non. Èlmona ghuru para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Maka dhâri ka'dinto, èssè'è kalabân parjuwangan, tèroè ulama-ulama salafus saleh para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Pada waktu NU didirikan oleh almarhum almaghfurlah Kiai Haji Hasyim Asy'ari dengan almarhum almaghfurlah Kiai Wahab Hasbullah. Ponèka ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ hormadhi, penjajahan Belanda Jepang luar biasa. Sampè' almarhum Kiai Hasyim Asy'ari èkèmpè, non. Èkèmpè nèka èmaso'aghi ka tong-tong èobbhâr, non. Maso'aghi ka tong karo tong aspal, wah, ngghi, tong nyaggas. Pamaso' Kiai Hasyim, perjuanganna ulama lambâ'. Demi membela anak cucu dan santri-santrinya untuk tetap dalam keadaan beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menyampaikan risalah Islam syariat Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bângal maso' ka tong, non. Demi NU Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipertahankan para budi bâteng matè. Maso'aghi ka tong totop è attas. Marè saka'ènto èlèng-lèng para budi, palèng-lèng tong nèka. Èobbhâr è bâbâ, non. Èobbhâr Kiai Hasyim. Èobbhâr. Kaulâ sè mangghi para budi bâdân kaulâ hormatè, keterangan nèka sè maca du'a nèka duwâ'ân. Sè partama ketika Nabi Allah Ibrahim èobbhâr, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Maso' Nabi Ibrahim èsampa'aghi ka attas ghâgghâr dâ' bâbâ cellep, non. Nabi Ibrahim cellep ka mèghil, non. Maso' ka apoy. Sè nomer duwâ' Kiai Hasyim. Maca du'a, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala nafsi." "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Hafid, ya Nasir, ya Wakilu, ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil." Leddhu' nèka, non. Tangki nè leddhu', non. Ettang nèka leddhu' para bu Kiai Hasyim kalowar para bu sè bâdân kaulâ hormatè. Èobbhâr tello arè tello malem, non. Ta' pa-apa. Coba mon Hasyim dinna'. Terro taowa ko'. Samennit. Ta' kèra kento' polè, jâ'. Ta' bisa, para bu sè bâdân matè. Kiai Hasyim nèka. Sè nyerbu para bu sè bâdân matè dâ' ka Jepang untuk makalowar Kiai Hasyim ka'dinto, nyarè tempatta Kiai Hasyim ka'dinto adalah almarhum Al-Arfillah, Al-Abibillah, Kiai Wahab Hasbullah. Panèka sè maca, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala 'alaihim thairan ababil, tarmihim, tarmihim, tarmihim bihijaratin min sijjilin faja'alahum ka'asfim ma'kul." Ngala' bâto, bâdâ pesawat lèbât, kateppil, cettat, ghâgghâr, non. Katodhun kapal, ècapo' bâto dâri jâjâ'ân Kiai Wahab Hasbullah. Terro taowa ko' ka kiai satèya rè. Rèng la padâ bulân Sora satèya, padâ marè aghângsè. Pola, jhâ' rèng kateppil mano' katèperan. Katèper marè katanang adhibi'. Abâli bâton. Kiai Wahab Hasbullah kateppil sè ka santrè-santrè dâri bâton Kiai Wahab Hasbullah, kon, boh, marè para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, dâ' pesawat, ghâgghâr pesawat nèka, nyerrang polè bâlândhâ, non. Entar dâ' ka pondhuk pesantren Kiai Abdullah Dasarmo, Sorbhâjâ. Kiai Abdullah Dasarmo nèka mustajab, non. Santrè èbulâng, korang 150 kilo, Bâlândhâ nèka para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, nyandherra ka pondhuk nèka, temmo, non. Bâdâ bisyarah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung ngala' perrèng. Tas, tok, perrèng ka'dinto. Ghâbây kèkèrran, tolop kassa'. Èkèkèr, 150 kilo para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Temmo Bâlândhâ bânnya'an bârâmpa, non. Pa' tèng, nem tèng, 10 tèng, temmo kabbhi. Kiai Abdullah Dasarmo ka'dinto. Dâri perrèng. Apa perrèngnga sè hebat? Bânnè. Kiyaèna sè mandhi. Non? Kan sanèka? Mon mangkèn kan alatta sè mandhi. Non? Orèngnga ta' mandhi, jâ. Akhèrra nyongngo' bulân para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, lagghu' tellasan ta' padâ, jâ. Kemmès, dân sèttonga, Rebbhu èkowa. Alatta. Ih, sè hebat, orèngnga ta' hebat. Mangkana tellasan ta' padâ. Tellasan ta' padâ. Sè pènter nèka pa'-bapa' rèya sè tao, para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Arapa? Dâtengnga bulân bi' ta' dâtengnga bulân ètemmo. Kabhâr dâri kemma? Dâri ibu'en. Ta' ngennèng ko' jâ' arapa dâteng bulân. Iyâ la ta' osa la dâri emma atellas. Moy-namoy malolo dâ' pa-apan, no. Allahumma shalli ala Muhammad. Alias M, mencret. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, orèng Islam sanèka pidato bâs lambâs nèka sanèka maca'aghi shalawat, tadâ' dusana. Karè ghânjhârânna malolo. Kan sarèngan, èsarèng bi' shalawat, non. Sanèka, sè pentèng ta' ngoca'è orèng. Mon ngoca'è orèng ta' ollè, tan, ta' bisa. Andi' sala ka orèng maca shalawat, ta' bisa, kodhu mènta sapora, tellasan mènta sapora. Salawat nèka, mon orèng andi' sala, ta' bisa èghâbây panyapora ka orèng, ta' bisa. Mon kalèro, hèlap maca salawat, sobung mon sèttong. Kodhu mènta sapora langsung ka orèngnga. Sè nomer duwâ', ta' bisa èpanyerra otang. Sampèyan maca salawat, lèman dhâri pangajiân sampèyan andi' otang 300 ka tatangghâna lèbât è long-longan. Tatangghâna sampèyan, anu, napa, teppa'an makanè sapè. Sampèyan ngoca' neng long-longan, "Shalli ala Muhammad, shallu alaihi." Pona la iyâ, èko. Ta' bisa, kodhu serraè. Ta' bisa. Cuman mabânnya' maca salawat nèka sopajâ jembhâr abâ'. Jamiatul Hadrah Al-Fatah ka'dinto, Jamiatul Fatah nèka majembhâr maca salawat, ada hubungan cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembuktian cinta dâ' ka Rasulullah. Mon la jembhâr abâ' bhunga, alakowan apa bhâi saè, non. Ibâdâ'â tennang, khoso' dâ' ka Allah. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sahibus Simtud Durar, adhâbu, "Tasywiqan lis-sami'in min hawasil mu'minin, wa tarwihan lil muta'alliqina bihadzan nuril mubin." Tasywiqan lis-sami'in, mara kabbhi jârèya pacinta dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktikan kecintaanmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membaca salawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diperintahkan Rasulullah, apa yang diamalkan Rasulullah, apa yang dilakukan, dicontohkan Rasulullah, kita lakukan. Termasuk Rasulullah adhâbu, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha, wa isyarat bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma." Engko' bân orèng sè ngaromat na'-kana' yatim, arèya lagghu' sakorsè bi' sèngko'. Bahkan Rasulullah abri conto, padâna dua jari tengah dan jari telunjuk. Apolong sakorsè bi' sèngko' è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bârâ, Bu. "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Ca'èpon Ghustè Allah, "Mon panjhennengngan andi' pangasèlan èberri' rejekkè bân Allah, pamèlo tatangghâna. Jhâ' ghun pèra' èberri' kabhâr malolo." Kan bânnya' orèng acarèta, "Engko' kabâli kana' ollè pangasèlan ngèrèm janor ko' 3 juta," èko. Non? Ju'-toju' neng è bârung ngakan perotan sakanca'an bi' kopi, non? Makalowar roko', aroko' salèncèr pamaso' polè. Pelotan, andi' dhibi' sapèrèng bi' kopi sè èbâjâr, tatangghâna sobung soro ngèdingngaghi carètana malolo. Masa' bhendher jârèya? Sè bhendher rèya berri' mèlo. Maju la, pelotan apa can engko', kopi apa can engko', yâ, yâ, roko', das, ngomong-ngomongan. Bân jâ' ra, ollè dimma bâ'na? Rejekkè dâri Bali. Kan sè rejekkè endi budi carètana. Kan kènto, non? Amalla kadâ'. Mangkèn nèka para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, carètana kadâ', amalla tadâ'. Allah Ta'ala ta' senneng ka orèng cerrè'. Ghustè Kanjeng Nabi ta' senneng ka orèng cerrè'. Sampè' sètan nèka teppa'na mong-ngomongan padâ sètanna, non. Sètan padâ sètanna mong-ngomongan. Dâremma? La kabâlâ ka ommaddhâ Nabbhi jâ kabbhi mabârâ' matèmor jârèya, mon bâdâ na'-kana' yatim dâ' iyâ jhâ' bhânto jâ', fakir miskin jhâ' bhânto, ta' osa jâ' èko. Madhâddhi tentara asadhâka amal èko. Ca'èpon sètan sampè' bi' Ghustè Allah nèka diabadikan dâlem Al-Qur'an, non. "Asy-syaithanu ya'idukumul faqr." La jhâ' amal jhâ' can sètan. Karna orèng arè' berri' rèya, asadhâka rèya, makalowar harta rèya, èkamèskèn nèko. Can sètan, èkamèskèn. Parcajâ napa enten, yâ? Ta' parcajâ. Sètan ngoca' orèng asadhâka èkamèskèn, èkamalarat. Parcajâ napa enten? Ongghuwân, billahi. Oh, mon ta' parcajâ, sampèyan kodhu aberri' kabbhi, yâ. Mon bâdâ na'-kana' yatim, amal. Bâdâ Jami'atul Fatah, kodhu aberri' rabu jâ. Karna panjhennengngan ta' parcajâ ka sètan, kan kènto. Karna can sètan orèng ahli sadhâka, orèng aberri'ân dhika, amal kènto èkamèskèn can sètan. Dhika dipromosikan bân sètan neng masyarakat Islam. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasat shadaqatin min malin." Dari Imam Abu Hurairah bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tidaklah mungkin orèng sè ahli sadhâka ka'dinto èkabangkrut, èkamèskèn." Adâ' carètana orèng beramal ka'dinto èkamèskèn. "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Sapa orèng sè asadhâka sakalèyan, èghântè'è bân Allah, èghântè'è bân Allah, èghântè'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghântèna lebbi rajâ. sobung sè onèng dâ' kaghântè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi onèng dâ' ka orèng ka'ènto sè aghântèna napa sè dhâddhi kabhutowanna, termasuk barokah omor, sehat wal afiat, barokah iman, barokah ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan keselamatan ana' kompoy bân keluarga ahli famili sadhâjâna. Ini hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan hadiah sè terakhir adalah lagghu' ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Ka tangghâ ca-kanca para rabu sè bâdhân kahormadhân, bânnya' orèng nyarè ridhona Allah. Nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah. Can kaulâ kalèro, can kaulâ. Mon nyaman nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah. Tanya'aghi dâ' emma' bân nyarè ridhona Allah. Iyâ, nyarè ridhona Allah. Lambu ghâllu. Jhâ' mola mono tatemmo, tatemmo ngoca' nyarè ridhona Allah. Apa ta' bhâghus orèng nyarè ridhona Allah? Iyâ bhâghus. Tapè can kaulâ lopot. Lopot, non. Orèng nyarè ridhona Allah nèka lopot. Sè bhendher dâ' remma, Bib? Sè bhendher abâ' nèka kodhu ridho ka Allah. Kodhu ridho ka Allah. Jhâ' nyarè ridhona Allah, jhâ'. Abâ' kodhu ridho ka Allah. Bâ ma' sanèka, Bib? Mongki. Allah Ta'ala adhâbu nèng Al-Qur'an, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Radiyatan mardiyah. Kita sekalian harus ridho dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhâ'. Baru akan mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Raditu billahi rabba," saya ridho, ya Allah, Engkau menjadi Tuhanku. "Wa bil Islami dina," dan aku ridho Islam menjadi agamaku. "Wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula," dan aku ridho Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan untukku. Baru para rabu sè bâdhân, mon abâ' ridho dâ' ka Allah, apapun parèntana Allah, bârâ' dâ' remma èlakonè bân abâ'. Apapun laranganna Allah, bârâ' dâ' remma èjhâuwi bân abâ'. Itu maksiat, sennengnga dâ' remma, tahan. Itu ibadah, pakè mon bârâ' dâ' remma, èlakonè. Amal, cè' sengkan. Abâ' para rabu sè bâdhân kahormadhân cè' cerrè', dâ' remma sè madâpa' amal. Tapi ini, saya harus mencari ridhanya Allah, harus ridho kadhâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus ridho atas keputusan Allah. Arèya dhunnya, harta dari Allah akan saya kembalikan untuk beramal lewat amal dâ' na'-kana' yatim, para rabu sè bâdhân kahormadhân. Ridho, para rabu. Ibadah malem cellep aèng, non. Bhâjângnga tahajjud cellep. Tapè ridho ka Allah, sudah menjadi keputusanku bahwa aku ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Allah menjadi Tuhan saya. Ko' ibadah ka Allah satèya. Ridho pakè cellep èjâgâ-jâgâ bi' ko'. Baru akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhonya Allah, para rabu sè bâdhân kaulâ hormadhi, adalah mardiyah. Kalau ridhonya kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah, narèma aghâmana Allah, narèma Allah sebagai Tuhannya adalah radiyatan. Radiyatan. Ridho atas Allah dan Rasulnya dan agamanya. Radiyatan. Mardiyah akan mendapatkan ridhonya Allah, balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsarè kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kan mardiyah malolo. Nyarè ridhona Allah, berarti kan nyarè mardiyah. Sè èsarè mardiyah, ella sè èsarè mardiyah, mardiyah lakè la. Abâ' harus ridho ka Allah, nanti akan mendapatkan mardiyah, ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ hormadhi. Yang paling terakhir, para rabu sè bâdhân kaulâ hormadhi. Karena banyak kiai ka'dinto saghântèya, ghi. Mangkèn nèka musim, non. Musim. Mon musim kacang bânnya' pèssè, musim ghâddhâng bânnya' pèssè, musim tebbhu bânnya' pèssè. Tapè mangkèn musim panyakèt, sakaluarga sakè'. Osom rèng matè. Nèka daerah Dengemas. Anèka sa-RT, non. Ra'yat ta' 62. Samènggu, 27 sè sèdhâ. Dâ' emma' jâ. Kiai-kiai, bânnya' sè sèdhâ, non. Bâdâ sè teppa'na pidato, matè. Bâdâ sè teppa'an Palèman, Habib Ali Al-Jufri, ngodâ, non, omor 40, ngodâ dâri ghulâ. Al-Jufri sèdhâ. Habib Abdurrahman Al-Habsyi lebbi ngodâ bi' kaulâ. Sèdhâ, marè pangajiân bi' kaulâ. Palèman, ngoca' tapegghâ', ghibâ ka rumah sakit, ta' kacapo', sèdhâ. Kèyaè, ulama-ulama, molaè dhâri Kèyaè Toha Hosen, Kèyaè Abu Yazid Bustami, Kèyaè Nawawi Sidogiri, Kèyaè Saiful Islam Genggong, Kèyaè Abdul Bar Genggong, Kèyaè Sattar, non, Kelaka, non, Kèyaè Abdul Sattar, Kèyaè Hasan Huda, Kèyaè Marsus, cè' bânnya'na sèdhâ. Bâdâ rèng atanya ka ghulâ, "Bib, ma' bânnya', Bib, Habib bi' kèyaè sobung omor mangkèn, Bib, èkowa?" "Dâ' remma nèka, Bib?" "Oh, biyasa bânnya' sanèka. Perrèng nèka biyasana sè ros-loros sè èpogher kaadâ'. Orèng mellè perrèng ta' kèra nyarè sè bilu'." Coba pon, embiyan pon ajhuwâl perrèng pon. Sè ajhuwâl ngoca' mandhâr èpogherra sè bilu' rowa, Pak. Kan nga' nèka. Kaulâ bi' sampèyan nèng masyarakat pastè ngoca', "Ma' ta' sè ta' ghenna rowa sè matè, wa. Ma' entar ka tokon, entar ka kèyaèn," kan nga' nèka. Empiyan mon ajhuwâl perrèng, pastè sè bilu' soro mogher. Mogher sè bilu' ra ponjhâk kok mellè, wa. Sè loros, non, sè mogher, non, èpèkol sè loros, paju ka jhujjhin. Nèka para rabu, èghâbây kandhâng, sè loros, sè bilu' èdina. Karna sè bilu' pakè ta' mogher ghânèka èdina pon terros dhâddhi bungkèlan bucco' dhi-budhina. Adâ' ghunana para rabu sè bâdâ moddhâl, dhâddhi perrèng kala' sè loros-loros. Ommat Rasulullah, Khalifatullah fil ardi, nèka bân Ghustè Allah èkala' sè ros-loros. Anapa para rabu sè bâdâ moddhâl? Andi' keyakinan yang sangat luar biasa abâ'na. Pernah tahu dia dâ' ka sowarghâ, pernah tahu dia dâ' ka naraka, pernah tahu dia dâ' ka alam akhèrat. Sebenarnya alam akhirat tidak ada yang tahu, tapi Allah mon berkehendak para rabu sè bâdâ moddhâl, hijabnya dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bagi orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang luar biasa ini, tahu ka essèna naraka, tahu ka essèna sowarghâ. Sebenarnya mon kaulâ bi' sampèyan kan ta' onèng. Alam kubur, alam barzah, siratal mustaqim. Ta' tao, ya. Mala para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, nèka ghun pèra' carèta, no? Kan carèta, ya. Sowarghâ carèta, sèksa kobhur carèta. Carèta nèka. Ta' nyata, ta'? Bâdâ, ta', sè abhuktèyaghi, ta'? Kalowar, ta'? Lho, pas ngokos kobhurrâ, dhu, kèna sèksa berrâ'. Sobung. Sobung, sè abhuktèyaghi sobung. Itu cerita. Tapè congngo' ghâllu sè acarèta, sè acarèta bânnè rèng Nongtongo, bânnè rèng Ranuyoso, bânnè rèng Nonggeni, bânnè rèng Nodâli, bânnè rèng Lon-alon, bânnè. Sè acarèta, "Hadza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun." Ca'èpon surat Yasin. Bhendher ongghu apa sè ècarèta'aghi Al-Qur'an, sè èdhâbuwaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem Al-Qur'an rèya carèta Al-Qur'an, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa sadaqal mursalun." Bhendher ongghu apa sè èpadhâpa'aghi Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi sè onèng, èberri' onèng bân Al-Qur'an. Sèra Ghustè Kanjeng Nabi? Al-Amin. Sampèyan terro salametta è dhunnya sampè' ka akhèrat, noro' Al-Amin. Ma' bisa orèng nèka noro' Al-Amin, polana orèng nèka ollè hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' dâlem Islam, nyaman iman. Amin, iman. Amin, iman. Orèng mon andi' iman, pastè noro' Al-Amin. Tello'an nèka, non. Mon orèng andi' iman, pastè yakin noro' Al-Amin. Al-Amin Rasulullah. Iman ollè hidayah abâ' nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka menjadi aman hidupnya dhunnya sampè' ka akhèrat. Al-Aman, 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 Al-Aman. Arapa? Polana abâ' kaènto mantep dâlem kaimanan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngikutin syariat Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taswiqan lis-sami'in. Pecinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buktikan kecintaannya dengan membaca salawat dan beramal saleh, ikuti uswatun hasanah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Min hawasil mu'minin, agar hati kaulâ panjhennengngan sadhâjâ menjadi sennang bân jembhâr, bhunga bân gembira. Berkah salawat, berkah cintana ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhunga, jembhâr, sennang, bhunga atè kaènto. Akal pikiran tentrem, bahagia, para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, barokah shalawat. Wa tarwihan lil muta'alliqina bihadzan nuril mubin, hingga atèna panjhennengngan ka'ènto menjadi khusyuk dalam ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena khusyuk para rabu sè bâdâ matèn dhâri tennang, non. Wa tarwihan lil muta'alliqina, atèna panjhennengngan èberri' tennang bân Allah, hingga ibadahna èpakhusyuk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri tennang bisa khusyuk, khusyuk dhâri tennang. Mon la orèng khusyuk, berarti orèng lè tennang. Ta' andi' otang, ta' tokar bi' binèna, ta' èoja mattowa. Sanèka. Tennang khusyuk ibadah. Dhâri dimma tennang jâ? Dhâri jembhâr, dhâri bhunga. Kan sakènto. Dhâri senneng, jâ ta' kakorangan pa-apa. Senneng bhunga abâ'. Binè yâ ta' pèk-ngècèpèk. Sè ruwet nèka binè, yâ, non. Kaulâ ngabâssaghi empèyan nèka koros è adâ' kabbhi nèka, congo' bi' kaulâ sè konjhângan nèka tobu gir-gigir. Laèn, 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 tobu gir-gigir. Sara, non, sara. Para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Dhâri kamma? Dhâri senneng, dhâri jembhâr bân kalowarga, para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Mon la jembhâr bhunga, senneng, buru tennang. La tennang, buru khusyuk. Dhâri kamma bhunga bân jembhâr nèka, non? Karena abâ' ada kecintaan, hubungan dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, harta kita amalkan untuk anak yatim, fakir miskin. Ilmu kita amalkan untuk berdakwah. Bahkan lisan kita selalu baca sholawat membuktikan kecintaan kita kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, apapun sè ta' pernah para rabu sè bâdân kaulâ hormatè terbukti, tapi kalau keimanan kita hebat, mantep dâ' ka Allah dan Rasulnya, nèka èparcajâ bân abâ', non. Masa' abâ' sè parcajâ'â kodhu ètangalè bhârâng, ta', non? Mon ta' nangalè, ta' parcajâ. Ya tidak, para rabu. Ta' kodhu nga' nèka. Kaulâ bi' sampèyan nèka ta' pernah tapangghi bân Rasulullah. Masa' ta' parcajâ'â ka Rasulullah? Sè parcajâ, karena andi' iman. Kaulâ bi' sampèyan nèka ta' pernah tapangghi bân malaèkat. Bân bâdâ malaèkat sè ta' terro tatemmowa bi' kaulâ bi' sampèyan. Sèra, malaèkat maot. Ghânèka ta' onèng ka sèra, pakèna Habib bi' kèyaè, bhindhârâ, ècabut mon la dâpa' ka bâktona. Apa polè orèng tanè, èwas-kerowes. Rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Masa' ta' parcajâ? Polana sè ta' tangalè. Bhunten, tidak begitu, Rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Nah, jawabannya iman. Iman, Rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Alam barzah bâdâ, ca'na sapa? Ca'na iman. "Wa annal mauta haqqun, wa annal qabra haqq, wa annal hisaba haqqun, wa annas su'ala Munkar wa Nakirin haqq, wa annas sirata haqqun, wa annan nara haqq, wa annal jannata haqqun, wa annas syafa'ata Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam li ahlil haqqi haqq, wa anna liqa Allah ta'ala li ahlil haqq, wa anna Allah yab'atsu man fil qubur." Nèka para rabu pon èterrangngaghi, matè rè bâdâ. Alam kobhur bâdâ. Alam barzah bâdâ. Mizan bâdâ. Siratal mustaqim bâdâ. Naraka bâdâ. Sèksa kobhur bâdâ. Pertanyaan Mungkar bân Nakir malaèkat nèka non duwâ' nèka bâdâ. Naraka bâdâ, sowarghâ bâdâ, èjellassaghi. Dâri sapa? Dâri Ghustè Kanjeng Nabi sè ngabâlâ. Mon ghun pèra' kanjeng bânnè, kanjeng lopot ngabâlâ, ta' parcajâ. Kanjeng Nabi sè ngabâlâ. Mala dâri ghânto para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ terhadap mangkèn virus corona. Kan jhâman corona, non. Mon lambâ' jhâman corona, orèng sobung sè andi', sè andi' sè soghi, sedan. Sedan corona. Mon mangkèn, bo, arèya kabbhi sè soghi, sè ta' andi', sè malarat, sè dârâjhât, sè molja, jhâ' kal-pokal, ècapo', mon ta' kastètè. Dhâddhi, para rabu sè bâdân kaulâ hormatè, Pak Presiden Jokowi Al-Mukarram, Bapak Presiden Jokowi, koro bhender, pon. Teppa', pon, para rabu sè bâdân kaulâ hormatè. Anapa? Untuk menyelamatkan rakyat Indonesia, karena tanggung jawabnya sebagai presiden untuk menyelamatkan rakyat Indonesia, pertama, harus pakai masker. Dua, cuci tangan. Tiga, jaga jarak. Empat, swab. Lèma' vaksin. Ro bhender, pon. Tapè jhâ' ocol dinna', yâ. Bhender, karowa cita-citana untuk menyelamatkan rakyat, tanggung jawabnya. Ini ikhtiarnya pemerintah, para rabu, mulai dari kepala desa, camat, semuanya, dokter, bukan hanya di kecamatan dan di kabupaten, di wilayah atau di pusat, bahkan seluruh Indonesia. Lebih dari itu, WHO internasional, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, telah menggarap semuanya. Dari pemerintah-pemerintah, semua dari PBB memerintahkan supaya mereka dijaga keselamatannya, pakai vaksin juga, swab juga, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, jaga jarak, cuci tangan, bahkan masker, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Ini tanggung jawabnya pemerintah. Ulama ta' ollè ro'-noro'. Ta' ollè ro'-noro' ulama itu. Ini tugasnya pemerintah. Pemerintah andi' bhândhâ, andi' modal pemerintah, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bâdâ dokterra, bâdâ polisina, bâdâ tentarana, bâdâ Pak Tenggi, bâdâ camat ghânèka, bâdâ biaya, bâdâ Bank BI, Bank Indonesia. Ta' ollè ro'-noro' ulama bân kèyaè itu. Karena pemerintah sedang menjaga keselamatan rakyat, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, di seluruh Indonesia. Bagus, saya apresiasi. Bagus. Ghânèka ghulâ, walaupun ghulâ ta' vaksin. Ghâllu ra, ghâllu. Tapè kan kodhu nga' nèka, Pak, kan menyelamatkan rakyat. Pemerintah menyelamatkan rakyat dengan dana, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, dengan kekuasaan dan kekuatan. Karena andi' kemampuan ka'dinto. Ulama ta' andi' kemampuan untuk mellè vaksin, ta' mampu. Mellè masker ta' mampu. Kan saghâjâ. Tapi minta tolong, ulama juga punya ikhtiar, sè pemerintah jhâ' sampè' ro'-noro' kèya ka urusanna ulama. Yang ulama ta' bisa ro'-noro' urusanna pemerintah karena ta' mampu. Pemerintah juga tidak akan pernah mampu ngikutin ulama. Kenapa? Ikhtiarnya ulama dengan istighosah, berdoa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bisa pemerintah adu'a padâna ulama, yâ. Bâdâ Pak Camat adu'a sè mandhi padâna ulama. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa, jâ' konot bhâi ta' apal. Yâ, ta' bhâjâng sobbhu ma' apal la. Soro ngimamin tahlil, ta' bisa pemerintah. Bukan tugasnya, bukan ahlinya. Mon bânnè ahlina jâ' angghuy. Dhâggi' panjhennengngan nèka, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, andi' TV, katonon TV-na pas èbâghi ka tokang beddhung soro beccè'. Lobâr. Salana sapa? Bâghi ka tokang beddhung. Nèka. Kaju, sanèka kèya jhâ' bâghi ka tokang TV, yâ. Ta' bisa kèya, ten. Ghâbây apa? Èkatoju'i. Ta' dhâddhi pa-apa, yâ. Arèya kaju kènèng ghâbây katoju'ân, dè, kowe. Toju'i malolo sambi beccè' TV. Bukan ahlinya. Jadi pemerintah juga jangan sampai menyalahkan ikhtiarnya ulama, sè maca burda, sè maca surat Yasin, sè istighosah, yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah dua itu dipenuhi, dari pemerintah, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, sudah dipenuhi, dari ulama juga dipenuhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè, maka wa ala rabbihim yatawakkalun, baru berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarèma bân Allah. Karena dua-duanya sudah, para rabu, kufu pon. Maso' dâlem usaha ka'dinto, ikhtiar, don. Ta' jâgâ masker ta' èangghuy. Vaksin enjâ'. Corona rammè. Pas ghun adu'a malolo. Pakè sè adu'a ghârreng kèya. Ta' bisa nyamok corona sakalè, la. Kennang ngallè dâri sè laèn, lo, corona dâteng. Sanèka kèya para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Pakèna pon amaskeran. Amaskeran. Mon tadâ' sè adu'a sakalè, la marè amasker para rabu sè bhâdhân hormatè. Avaksin la marè. Mon kèng la dâpa' ka omor matè, non. Pakè dokter matè. Billahi, la. Matè nèka bânnè polana corona, non. Matè nèka bânnè polana orèng nèka seppo, non. Bânnè polana orèng nèka sakè'. Thengghen-thengghen sokka' ngodâ para rabu sè bhâdhân, la dâpa' ka takdir matè. Idza ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mon la dâpa' dâ' ka ajhâl, matè. Dhâddhi panjhennengngan tako' ka matè. Tako' ka matè. Tako' sè matèya. Ko' tako' ka matè, matè nèka ta' kennèng katako'è. Mon la dâpa' ka bâktona yâ matè. Kèng coma ta' kennèng ka bângal, terapas. Mon pas è Embong Tèmor, pas malem bângal, pas napang, pas teppa' ka motor mowa' sèngon, bâ, ta' akento polè. Ta' kennèng ka bângalè, ta' kennèng katako'è matè nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dâ' remma, kaènga'è bhâi, jhâ' manossa sè odi' bhâkal matè, semuanya akan berpulang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakè'na pon kaulâ bi' sampèyan bhâkal matè, kèng ta' kabhuru. Mon sè dâpa' kaadâ', jhâ' bit-sambidhân. Dhâggi' pas pal-ngapallaghi nyaman tatangghâna. Èsangghuy ècapo' corona, sè matè nyebbhut. Para hadirin, para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè. Yang paling terakhir, torè, non. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ è dâlem memperingati Muharram ka'dinto, non, bân peringatan 17 Agustus nèka, para rabu sè bâdhân hormatè. Lè Jamiatul Al-Fatah ka'dinto, hadrah ka'dinto. Moghâ-moghâ sekalian dengan santunan anak yatim ka'dinto, moghâ-moghâ sadhâjâ nèka ètarèma bân Allah dan amalnya mudah-mudahan diterima oleh Allah, dan sekaligus acara pengajian ka'dinto sadhâjâna moghâ-moghâ ècatet sebagai amal solehna sadhâjâna sè hadir bân sè nyombhâng. Bân jhughânan semua yang ditempatin rumahnya ka'dinto, tanè'na ka'dinto, moghâ-moghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala parèngna barokah. Sadhâjâna sè andi' korsè ka'dinto, apa sombhângan apa nyèwa rè kana'? Sombhângan, enjâ', mon pampo bulâ karè aduwâ ternyata nyèwa èpalarang. Rogi duwâ, rogi nyèwa. Mon rèya sombhângan, mon moghâ tamba barokah korsèna. Non, salonna mandhâr barokah kabbhi, genjot mandhâr barokah kabbhi, ollè barokana na'-kana' yatim. Kong-langkong barokana Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokana bulân Sora, ghâ-moghâ èparèng lanjhâng omor sè barokah, sehat wal afiah sè barokah. Bân moghâ-moghâ sadhâjâna rejekkèna èparèng, èberri' rejekkè sè bânnya', sè dherres, sè jâ-rajâ, sè kol-bungkol, sè manfaat bân sè barokah. Amin. Allahumma amin. Potra-potrè sampèyan insyaallah minas shalihin, shalihat. Amin. Allahumma amin. Sè ta' andi' lakè, moghâ-moghâ legghi paju. Dhâ-randhâ nèka, mon ghi' ta' ghellem paju, sabâ' ka banner. Ini punya anak satu, ini punya anak dua, ini umurnya sekian. Dhâddhi mon bâdâ ghulâ lèbât, karo sè dimma. Aghâjâ'-aghâjâ' kèng ta' co-ngoco. Para hadirin, para abu sè bâdhân kaulâ hormatè, ta' langkong saporana sè cè' rajâna mènabi bâdâ khilaf, kalèro, sala lopot, dâ' ka para alim ulama, para kèyaè sè ampon rabu, dâ' ka jhughânan, dâ' ka panitia jhughânan, dâ' ka masyarakat jhughânan, mènabi bâdâ khilaf, kalèro, sala lopot otabâ cangkolang, dâlem ka'dinto nyo'on sapora sè cè' rajâna. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.